Республикада чарлалған алыптығ нымахтар чылы уғаа салымнығ таныхталды. Пістің ӧбекелерібіс артыс салған ис-пайнаң ӱгредігдегілер дее, культурадағылар даа, устағ-пастағлар даа чахсы тузалан халдылар. Тиксі Хакас чирінде чыл тооза аймах кӧзідіглер, тоғазығлар паза чайаачы иирлер ирткеннер. Че пу пайрамның ӧӧн чииді ундудылчатхан алыптығ нымахтарға наа ӧсчеткен тӧлнің хайиин айландырып алғаныбыста полча. Уғаа мындағ чахсы чыл ирт парды тирге чарир. Амды піс кӱстенчебіс анаң андар пу кибірді апарарға, ідӧк мин сағынчам, тігі чылды кӧместең анаң андар апарарбыс, че чыл, пу алтын чылы тоозылча пу пӱӱл. Аның ӱчӱн піс, хайди тирге, мындағ мағат ідініс пирген ол пістің чонға. Алыптығ нымахтар чылын пайрамнир ӧӧн тоғыс тізең республиканың филармониязына артылған. Оларға кӧп программа тимнирге паза апарарға киліскен. Мындағы чайаачыларға чахсы хабазығны ідӧк театрдағы артисттер, искусство кіннері паза хоосчылар пиргеннер. Теелбек ӧмелеріне пос саринаң пӱӱл пір саңай ікі дее улуғ ойын тимнеп аларға ӱлӱс тӱскен. Че пу чылда піс Кемелгеннең хада пір программа итіскебіс, уғаа чоон, ол «Ай Хуҷын». Ол анда теелбек спектакль полча. И паза пістің пар ещё пір программа толағай, хайда олар эпос сарнапчалар, а піс теелбек салчабыс. И мындағ уғаа ікі чоон программа ит полғабыс. И пістің кізілерге, я, кем теелбек салча, оларға уғаа хынығ. Особенно пу спектакльде «Ай Хуҷын», анда прай чирде саңай ла постановкалар. И анда самый иң ниме, то, что ол пістің музыка квадратная анда нимес ол. И прай же аар теелбек саларға анда. И піс тимненгебіс уғаа. Алыптығ нымахтар чылы чабылларына чарылған ойын пӱӱн Кадышевтің адынаң культура кінінің улуғ залында 18 час 30 минутада турғызылар. Аннаңар аны кӧріп аларға прайзын хығырчалар.